Lainnya henaknya. kita kong kita nung tabak nini metai rup saijak thangka murti engka tirsu pemanka tan mau itong ba katung khajake kok sajita na sigai korong no kaman kisu aja cek bini ma Parvati Mahadev ei nam goria khorok tham dong kaisa kaisa borok khorok tham ko phajak cek bini kan no tirsu aja ko tirsu aja mani Norle saida maka matai puji tomang tomang khoroksa berini aja go trisul asai rekha pa belai knate kolong ma belai knate wana ma singsa norle bisa jakai khaya to o biduni thanika sing trisul asa jakno nugui tongka do bese jorte kubui sing bu saime to bo singno jaga jeta kok sana nai hin tongba tabuk ti para haste ke belai knate matai ni mungu business khai tongma ro singno ko omo boda ba same to same business jangno sing saime to bes kango ke jotonote fast ke jotonote kam ke kokrok sainete kam ke phunuk aboni pore kakino joto salak tatal bakpar jotono nukjagote matane mungoi business khamerok bo sungnugo baksake sak dam torjangna bagai baksake sak rangaji na bagai baksake sak buak rahni gosin laimarok bo sungnugo pia o tinini o video kake matai puji tomang se bahagi jani matai ni gana o trisul asai toko hanai khoroksa bere belai kinate saitongka aboni porewa bereni bindara basaka bo imangnogo gonga devi tamjani matai pu imango sapai pu bin kekai joto rokrongno hamri manai ninai saitongka o bereni bindara yang bereke bole saitongka angkun phana montro maya ninai aboni porewa bindara saitom biuka nono tini khoro gonga devi matai joto montro nono sikri naite nang imango matai bebe kokma sanai omai hinai ang matai rogoi sajogo nibo sing saimaka tamo omole bese jorti kubui baksa borok kekedon belai kinate wana jage tonai kena pa mu bu haisamo ninai sing bo jago belai kinate wana lake pa matai ni gana wase trisul asake do omole asai phan maka do romdita hediba to bini kege jeta matai mana nai tokha bini kege jeta montro mana nai tokha abole bindar le bahke saimana ba hediba o je matai montro mana himani bole sase mayaku yang saimaka sakang o berni bindar se sakang saimono ane kege matai montro rungsinai oma joto saiman sinai rokolnai now norle tam wansuk dinini o video kukubida trisul asai kana kukubida o beri montro man sinai bo tirpra hasene joto ruk tukam mukarongno bo hamri jamano hediba amone bisingle nong letam wansuk norong o video na sata tongke like te share khaidi o video joto tiprasani aron songinang teng o video clip norong kisa nai di video ni bes kango hambai norong joto norong next video malanai tiprasa ai lok teng Ketang sa sayang sejak ya. acha kenaman kana bini khoktei boke tamni bagai maya boke tamni bai man nangkha sarai khani reka sai khani reka bono ke puiti sabaya lukorok nei audi bagai ne bo jotono motai jole jagai bini rurok thung selai jagai lukorno phunukha ei tirsu bahaino bo paina nangya bini bono bo asai khaika nge boje kormani gonga devi jekpano ang bono kaisa kaurima tongo tirsu asai nai nei samani bo kogribani ang thangpuru nok video ke tamunung nai bo kolam salimani rok nge bo nupi phaika ini bo phaiwe bin no phaiwe tirsu bo thangkha haide suri khana nge bo tabok gonga devi bahaino chini karon baba karon bo buino summa haikeno bemar hamia sak hamia no bo summa haikeno chini bukhuk gonga devi bo tabok mansinai ini imangono ini hori bisingono bo tam ruk sumnani nangnai bo mahai montor bo sapedan imango bo kun phano bin thani serengjagya mane serena nangya bon imango sapaijangnai engke norok bo bai kisa ko salesnai bo emo bahake bo mane sapaijaki imango emo tirsuman man mo noti kisa ko sinto no yang kasi isana sigide bo dino nang tirsu mane man khado oidin khana ini bai Chapa kaisa ro lainnya hena. tata kaisa Chapa kaisa. Chapa kaisa nang Chapa kaisa ro lainnya hena. kita kong kita nung tabak nini metai rup saijak thangka murti engka tirsu pemanka tan mau itong ba katung khajake kok sajita na sigai lukorong no nta montro mas nai ko nini guru si paijak nini ro nini guru si nini aro phaikangge man tama asil ajak itong ba sajita nang tama do mane nang bo dino nang ma abo kisa sagar de lukorong ang angse saimia ko Sido bo pro ko asai kang silia ko shonibar ayo shinuk na bang project khai ni. kumo denu report denu sari denu paindi na Koi to itu ko musul phai chati ro ni na khunu ko. almost no na tei lok pinai de Sido lok ni de lok liya de silia ko. tei lok pinai de bini bini hainin toklong mai de ba mane nang
asai jaga fano nang bazani pai khana kolong ma kata pai tuka ni hai ke de bolok lok na gini Woni long na i. long na ke nang tai phane ko de bini ro lok khang ke nang tai phane ro Tei lok ke phai nang lia ko muthang ro hatam ba. Muthang roi dong hatam ba. nang tini no pas pula phai buna age ro phai ya ko Tinim phai. je mutai man mani koi mas rong kha mu ta sai mali ya a pro ro phai je ko Phai ya ko. tini puila nang tirsu asai ga khe nang phai lak de Phai la. hai na tirsu asai phai buna Tirsu asai phai ha imang saja. Honam thang phai dano hi. Ke tarpore hingke muthang ro ha tinin ni bulas ha phai mane hingke tei phaigra li ata. Tirsu to log na ani bai baksen na hingke te mo jero hingke tirsu log pai hingke baro ro bisa saya ro thung bisa basan ta khena bisa saya ro se thik basan ta khe nang bini ro tabuk sik jora mane ni ro sa hamia bemar hamia ni ro phane ro mane surjai thane ro ida hambai amai bile ye tak bini ro bahamne de amu bono bu 100% bisingo besi persen ngone romano paham ngi thang mane ni ro phane ro 100% paham silia ko am silia Kaiman kana yang tirsu kisah sampai di an kameramen kisah sini kisah komon tirsu do yang tes saja tes saja komon tirsu aja kan cek bini ma Parvati Mahadev bab goria korok tham tongo kaisa borok korok kamu kepajak cek bini gan darono tirsu aja kan oh tirsu aja mani gan awo age tamu tong mani Gonesh matai tong mani Gonesh kaisa holong abo habai thangka o je habai thangmani thik boni position no boni jaga